Hello guys, kami sekarang berada di dalam perjalanan. Okey, kami sedang menuju ke lokasi. Jadi kita pergi mana? Kami sedang mau pergi sana di Bagung, Kampung Gemuling. Di Ranau juga ni, di Ranau juga. Kami mau menyelidik sama ada tempat tu ada lakarus ataupun tidak. Jadi guys, saksikanlah sampai habis, okey? Okey. Mantap. Tadi kami melanjutkan perjalanan, tapi sebelum kami buat perjalanan ni, kami buat satu keselamatan lah untuk semua kru-kru saya dan juga kamera dan juga ada kawan-kawan di sana. So, sebelum kita pergi sana, kita kena hati-hatilah sebab tempat sana itu keras dan juga kita tidak tahu benda sana tu ada benda tajam kah, dan mungkin ada orang, bukan kita mau tuduh orang lah, tapi sana kan hutan, atau orang buang sampah, kaca kah, apa kah. Betul. Macam tu kan kita kena jaga hati-hati dan mana tahu tempat tu licin. Iya. Dan kita kena hati-hatilah. Ada lipan kah? Apa benda-benda lah. Seperti makhluk yang kita boleh nampak kan, mata kasar kita sendiri yang binatang-binatang kan, kita kena jaga. Itu first. Itu kena jaga. Sebab itu tidak ampun. Iya. Kalau pasal makhluk-makhluk lain tu kita boleh jaga lagi. Tapi kalau makhluk yang kita boleh nampak dan seluruh manusia boleh nampak tu benda, kamu akan nampak juga tu. Itu memang tidak ada ampunnya. Jadi so, itu saja kita punya berdoa. Meeting, keselamatan. Licin noh. Jadi yang orang cakap tu yang memang kawasan sini lah. Ya. Okey, gini. Okey, kita stay sini. Kawan-kawan, saya punya stay pertama di sini. Jadi, kami akan buat eksplorasi kawasan sini dulu. Dan kami akan masuk di dalam sana, dalam sikit. Tapi buat masa sekarang, kami bikin eksplorasi di sini, kami menguji sama ada tempat itu. Oke, guys, di sinilah orang cakap paling keras tempat dia. Jadi kami mau buktikan keras kah tidak. Oke, jadi apa pun tunggu sajalah kami. Jom. Ini kah? Ini betul. Ini kita tengah-tengah sini. Tengah sini. Itulah. Oke guys, kami sekarang berada di lokasi tempat kami mau uji nyali. Jadi, saya minta tolong sama kamu, kalau ada nampak apa-apa, sila komen lah. So, kami ini pun seram sejuk nih. Oke, guys. Saya bersama dengan kami tiga, sebenarnya kami sekarang ni tiga orang saja ni. Saya dengan YouTuber satu ini ya, kawan apa? Kaminari. Kaminari dengan kawan satu orang, kameramen. Jadi kami tiga orang saja. Jadi kamu tolong-tolonglah komen kalau ada nampak apa-apa kah. Komen di bawah saja. Oke. Iya. Marilah. Sini pun lumpur loh. Stuck. Stuck. Hah? Stuck. Stop. Oke, guys, kami sekarang berada di tengah-tengah Bagung. Inilah, kalau kamu tidak tahu Bagung, inilah Bagung. Ini ya. Jadi, inilah kami, bukan musim dia lah sekarang. Jadi, kami ni sekarang berada di tengah. Oke. Oke, kamu tengok saja lah. Apa? Kamu tengok saja. Ya? Ya, letak sana. Jangan letak sana. Sana. Sana, jauh. Mana boleh letak rumah sini? Tempat apa sini juga? Saya pun menghormati juga. Oke, kawan saya sedang. Oke. Membuat ritual. Ritual lah ni. Cuma kami lagi minum sikit lah sini kan. Panas-panas telinga. Belum saya letak teratur supaya bagi-bagi lah bahan pada yang memerlukan kan. Bukan memerlukan lah, dorang lebih hebat dari kita. Nah. So, sengaja letak sana dan nanti setelah beberapa jam kita tunggu ada itu, ada kurang atau tidak, itu pulang lah. Itu pulang. Okey. Okey, guys. Kurang siap. Saya mau konsentrasi. Eh, jangan, bahaya tu, Tans. Kau dari jauh siap. Nanti kau kena masuk. Tidak, tidak, tidak. Jangan kau. Saya nak kasih itu. Kopi itu ya. Okey guys, kami sekarang di sini di Begung. Okey. Kami berada di tengah-tengah. Okey, inilah kawasan semak. Okey, kami di Ranau ni. Okey. Mana sini kah? Kasih tanda dulu. Mana? Kau pegang, kau rakam saya. Okey guys, kami sekarang dalam perjalanan balik. Buat masa ni kami belum jumpa apa-apa lah. Okey. Jadi kami akan buat mungkin di sini lah. Di sini kah? Bah, okey. Kami akan di sinilah kami akan buat uji nyali seterusnya. Okey. Okey. Kami on the way. Keluar dari ini kawasan. Beginilah keadaan dia, jalan dia. Sebelah betul kan? Sini. Sini ya? Sini. Sebelah. Sini kan? Ya. Hah? Inilah, guys, perjalanan kami. Sini bah kan? Ya. Sampai sini saja kami punya video ni kali. Jadi, selama kami buat video ni, kami masuk di Begung, kami tidak jumpa apa-apa juga. Jadi, tidak tahu lah, kami ada kena kacau juga lah, tapi mungkin tidak sampai masa dia kali, mungkin itulah. Jadi, kalau kamu mau tengok video selanjutnya, kamu like, subscribe, sama share ya. Mungkin kami lain kali kami buat video di tempat lain lagi kah, apakah. Oke, oke guys. Thank you.